Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari Minggu 9 hari bulan 10 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Menteri Besai Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob madah ke konsep keluarga Malaysia ngayan ke pengeriang menua tu ti berat ke pemereti ati dalam ruang bilik bala rakyat ia. Nyalai yang lalau semua keluarga Malaysia selampur menua ngambi seruran tegut napi penguji ngau segiang arus globalisasi kemayari. Datuk Seri Ismail ngelalau semua rakyat menua tu ngambi ke endak ngerusak pemayat ti diasai ke dia tu ngena berita bula ngau provokasi ti dikerembai ke orang ti ngembuan niat ke endak manah kelebih agi ba media rama. Ia madah ke buah runding pasal keluarga Malaysia ukai semina rambai jaku tau ke retorik aja. Menteri Besai madah rakyat di menua tu berbida bangsa jalan pengarap ngau adat budaya lalu sidak patut berasai temegah hati laban ulih hidup begulai sejalai. Runding serta ulah ti berunding ke pangan diri endang nyadi perkara ti berguna amat kena ngetan ke kaul rakyat dalam siti-siti menua. Datuk Seri Ismail maksud ke jaku tu ba pengawak berjadi Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia AKM Renggat Negeri Sembilan. Upis Menteri Pengerai KKM dekat berjalai ke peruji ngangkat ke pemanah fasiliti ngau klinik pengerai di menua tu ke Udah Jai kelebih agi bak kandang menua pesisir. Menteri ia Khairy Jamaluddin madah ke sekedari agih belanja 36.1 bilion ringgit ti diagih ke ngagai KKM baka ti dibantai ke bak anggar belanja 2023 dekat dikena berjalai ke perujiannya. Khairy madah ke pengawang angkat ke pemanah serta mikir fasiliti pengerai patut digagak laban sekedar palannya udah rusak serta kelalu lama. Ia maksud ke penerang pasal perkaranya bak jelajah aspirasi keluarga Malaysia AKM Negeri Sembilan ti dipenyadi Menteri Besai Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob kemari. Kena hari lima tu tadi Menteri Wang Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz lebuh ti mantai ke ubah Undang-Undang Perbekalan 2023 madah ke KKM antara upis ti nerima agi belanja ti pemadu besar ianya 36.1 bilion ringgit anti dibanding ngau 32.4 bilion tahun sitinya kemari. Berbangunnya Khairy madah ke perkara pengerai ukai semina ba pengawak berubat ba hospital aja tak megat cara-cara ti dikerja kena nyeliah ke igi penyakit. Ia madah ke menua tu udah ngena belanja ke besar kena berjalai ke operasi ba hospital lalu perkara kesama megak patut dikerja ngena ngiri pemereti hati ba bala rakyat pasal pemesai guna hidup berpengerai. 681 itik hub rangkaian jentian optik titik kehadiran tau ke Point of Presence POP dekat digagak di Sarawak dalam tempoh 3 tahun nyentuk ngagai tahun 2025 ila. Menteri Arus Penyambung ngau Multimedia Tan Sri Annuar Musa madah ke projek ti digagak ngena ungkus 1 bilion ringgitnya dekat beri penguntung ngagai 73,548 itik premis nyengkam rumah ke diempu orang siko-siko. Dalam konteks ini, sejumlah 681 point of presence. Ada sekolah, ada bangunan, ada kawasan industri. 681 di seluruh Sarawak dengan peruntukan 1 bilion dan ini akan memberi manfaat kepada 73,548 premis, termasuk rumah-rumah kediaman dan ini menjadikan keseluruhan projek POP fasa 1 dan 2 Sarawak yang dilaksanakan oleh Kerajaan Pusat berjumlah 1.11 bilion. Lebuh ti berjakuk ngenang pasal perkaranya baong pengarang berita di Miri yang madah ke surat setuju nerima SST ke projek ngagak POP-nya. Megak udah diserah ngagai sebuah company ari Sarawak kena 6 hari bulan 10 tu tadi. Yang madah ke projeknya kena perintah besar mutar ke penanggul arus internet bak sekedar ndur di Sarawak. Tan Sri Annuar madah ke penyawah bungkur POP ianya kira-kira 3 kilometer lalu orang ti bak kanan ndurnya ulih ngena arus internet ke mana hage. POP dekat dipasang bandur ke semak Palan Mensia Mayuh Bakas Kula, Upis Perintah serta Megak Palan Dagang. Babaruan Langgur Pemansang Malaysia ke-12 RMK-12 4323 POP dipelabak ke dekat dipasang endak jauh hari sekolah di menua pesisir nyingkau 47 genturung industri. Harapan KKOM ialah dengan pelaksanaan 3.7 bilion POP fasa 2 sebagai sambungan pada POP fasa 1 yang sepatutnya siap akhir tahun ini. Kita berharap kita dapat apa ni percepatkan proses kita meningkatkan kualiti perkhidmatan jalur lebar yang mana sekarang ini ahli-ahli parlimen dan juga orang ramai sentiasa membuat teguran ataupun rungutan dan sebagainya. Kita tahu ini memerlukan masa untuk meningkatkan prasarana, tidak dapat dibuat dalam masa yang pendek. Jadi POP akan complement program JENDELA yang sedang kita jalankan, di mana JENDELA fasa 2 juga kita akan mula laksanakan tahun hadapan. Enti perujiannya udah tembuk gagak lebuh datai bab penghujung RMK 12 sila, ianya tahun 2025 Tan Sri Anwar melabak ke 432,300 titik premis dekat ngena arus internet kelaju. Berbangunnya agih belanja 15.1 bilion ringgit diberi ngagai Upis Menteri Pelajar Tinggi KPT dengan anggar belanja 2023 ngayan ke perintah andang berat ke pasal perkara pelajar serta megak pemujur bala nembiak rebak baru di Menuatu Jemahila. Menteri Pelajar Tinggi Datuk Seri Dr. Noraini Ahmad madah agih belanjanya nambah 4.25% enti dibanding ngau 14.5 bilion ringgit tahun sitinya kemari. Ia madah kena agih belanjanya sidak dekat ngenatai ke ia ngena raban nembiak sekali ke ngena cara bantu wang, mayar loan pelajar ngau pemansang nyengkau mengangkat ke pemana arus internet ngau fasiliti bapalan pelajar tinggi. Kelimparinya perkara bukai ti dikerja nyengkau mengangkat ke inisiatif kampus hijau bapalan pelajar tinggi perintah serta megak pengawak pansik ngau pemansang R&D. Ngenang pasal pelajar teknikal ngau latih vocational TVET, Datuk Noraini madah ke agih belanja 6.7 bilion ringgit dipelabak oleh mantu KPT nyapai target habis nadai 55% nembiak ti udah ngambil peresa SPM nampung pelajar sidak datai bat tahun 2025 nyanila. Ia madah ke perintah megak berunding ke pasal bala nembiak ke udah tembuk belajar boleh batal pengawak dikerja nengah dana inovasi global dengan agih belanja 30 juta ringgit lalu 20 juta ringgit ke program usahawan siswaza tidak nguntung ke kira-kira sejuta ikut graduan tinggal ambil kus dagang. Mensia Mayuh di Kuching madah ke pengelantang hati diri lebuh tingenang pasal anggar belanja 2023 kelebih lagi bantu keluarga Malaysia ngau bantu tumu belanja nembiak sekolah. Tinjau ari RTM berarti ketebal lagi madah ke diri setuju bantunya ulia nyaup raban B40. Napi penanggul bak perkara belanja lebuh gaya ekonomi menua ti endak tentu serta megak empas ari inflasi. Basiko orang kegawa ba upis perintah Norita Muhammad Khairi bantu tumu belanja nembiak sekolah ti ditikik ngagai RM150 ari RM100 seberatu enam perkara tinggal kati sidak ke bisi anak bersekolah. Bajet tekan 150 ya, bagus dikekalkan lah, mun kira membantu untuk golongan pendapatan rendah lah. Kami harap bajet jadi diteruskan seterusnya lah, jangan hanya untuk bajet yang tok aja. Bala kabani akan megabisi di randau pengarang berita madah ke atur ti digagak perintah kena ngelempung ke tatian belanja sidak ke mayu anak kelebih lagi apai takoi indai tunggal endang perkara ti manah amat. Dapat juga menampung lah, apa nama? Lebih-lebih lagi dalam keadaan kita itu barang semua naik, telur naik, apa semua naik kan. Jadi sekurang-kurangnya dapatlah juga lah. Nolong sidak-sidak ya, yang B40 kan. Alhamdulillah lah sakatuk dengan keadaan ekonomi kita kita dengan inflasi dengan untuk nak baguslah untuk bantu dia terutama sekali golongan ibu tunggal nak ialah dengan untuk persesuaian anak-anak. Banggar belanja 2023 bantu keluarga Malaysia diangkat ke Manahagi ia ke alai agian belanjanya dekat nguntung ke 8.7 juta ikut penerima ngena belanja 7.8 bilion ringgit. 825 juta ringgit diagih kena merik bantu tumu belanja nembiak sekolah anti dibanding dengan 450 juta ringgit tahun sitinyin kemari. Menua Sarawak diadang dekat jadi sebuah mengeri ke Mansang serta ngembuan hasil penatai pemisik ketinggi datai bak tahun 2030 hila. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg bisik benar pengarap menua tu dekatnya pai tikas di pemadu tinggi belalau ke gaya pemansang ekonomi digital tiba pelasar ke data ngau inovasi. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari madah ke Perintah Sarawak dia tu cakap jalan ke projek pemansang infrastruktur di menua tu kena ngerembai ke pengawal dagang ngau meranak ke pokok. Iya madahka enti jalai alun enda digaga enggau manah pekara nya deka nekul pemansang ekonomi menua. Nya alai nengah penumbuh Bank Pemansang Sarawak tauka DBOS, perintah ulih bejalaika program kena nyediaka infrastruktur ti ulih ngangkatka ekonomi menua tu. Iya mansutka penerang pasal pekara tu ba pengerami baris beserimbai enggau pengerami ngintu Hari Pengada ti ke-86 Tuai Pemegai Menua Menua Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud ba Stadium Miri kemari. Dipilih nyadi siku orang ari ti nerima tanda pangkat menua Sarawak beserimbai enggau pengerami ngintu Hari Pengada Tuai Pemegai Menua Menua Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud ti ke-86 udah meri peransang ngagai Penulung Menteri Pengerai Mensia Mayuh Pengawa Berumah enggau Local Government Datuk Doktor Penguang Manggil ngambika gaya gawa enggau bebendar agi mai pemansang ngagai sitak ke dipegaya. Iya ke mega nyadi Kaban Kunsil Nengeri Marudi madahka tanda pangkat nya mega meransang iya bejalaika pengawa enggau ati ti rurus sereta meri asil kereja ti pemadu manah ke pemansang menua Sarawak. Dan bagi saya anugerah ini adalah anugerah hadiah untuk rakyat lah. Dan saya akan berjanji akan membuat yang terbaik lah ya, mungkin untuk rakyat dan juga untuk negeri Sarawak. Berebak nya Roslin Anthony Ajang ti ngarika niang aki iya, Pengulu Imban Medan nerima darjah Penglima Setia Bintang Sarawak ke mai gelar Datuk madahka pengelantang ati iya pasal pekara nya. Niang Pengulu Imban iya nya siku ari tuai bangsa Iban ti dibunuh penyelawai komunis dalam taun 1972 menya. Saya ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada Kerajaan Negeri Sarawak kerana telah mengurniakan pingat kepada mendiang Datuk saya dulu yang telah meninggal waktu itu. Kemari 43 iku orang nerima tanda pangkat menua Sarawak ti disuak Ketuai Pemegai Menua Menua Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud di Miri. Tuai Pemegai Menua Menua Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud enggau bini Toh Puan Datuk Patinggi Raghad Kurdi Taib datai nguluk pengerami makai lemai ke diatur ba Util Pullman Miri Waterfront malam tadi. Pengerami ke diatur beserimbai enggau Hari Pengada iya ti ke-86 nya mega bela diguluk Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg enggau bini iya Datin Patinggi Datuk Juma'ani Tuanku Bujang. Atur pengawa udah nya ditangkan enggau pengerami melah kek sereta mega belagu enggau mandang ke video. Pengerami demalam bela diguluk bala sapi Premier, Speaker Dewan Kunsil Negeri Datuk Amar Mohamad Asfia Awan Nasar, Menteri Pengangkut Sarawak iya ke mega nyadi Menteri ke Bempu Tanggung Pengawa ngagai pengerami nya Datuk Seri Lee Kim Shin, bala Menteri Kabinet Menua Sarawak sereta mega bala tuai Opis Perintah Sarawak enggau bala temuai ke bukai. Ku Bumawin madah kediri mupuk dulu.